Ua li koj twb hnov no? Hnov mas, koj los dab tsi wb hoob no na? Tias kuv los nej tau sawv, kuv los nej hoob xwb. Wb tsis tau sawv los koj kuj nyob koj nrov mas, koj los dab tsi no na? Los saib tus neeg ntxim hlub koj pw ne. Pais, peb mus noj tshais tso pais. Tsis tau tshais, noj tshais cas na? Kuv twb ua siav tas ne, tos neb sawv es peb noj xwb. Los li ntawd los, ntxhais sawv pais ntxuav qhov muag pais noj tshais. Ces me ntxhais noj ntxuav muag es kuv mus rau mov ntej los peb noj mov na. Muab koj ntxuav muag koj pais noj mov. Koj ntxuav tes. Ntxuav. Ntxuav na. Ua sawv li ib yam li me ntxhais. Ua, nkawd nyob nrad xwb, mus nrog nkawd soj. Liam. Txiv, koj tuaj los muaj tsi na? Tuaj mas, sij hawm nej ob niam tub nyuam qhuav sawv xwb los? Yog kawg, wb ob niam tub nyuam qhuav sawv xwb, xyov cas hnub no wb sawv liag luaj, koj tuaj muaj tsi na? Kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv muaj hauj lwm ceev, kuv xav tuaj nug koj npawg Coob lub tsheb cav puas nyob na, nyob nyob ces kuv caij mus hauj lwm me ntsis xwb. Koj hais Coob tsheb cav los, Coob tsheb cav tsis nyob los, tab sis yog koj mus ces caij tsheb loj mus mas, wb twb tsis muaj dab tsi thiab hnub no na. Ua li ntawd thiab, es ib pliag tsam neb tseem muaj chaw sim tsheb ne. Wb nim mus cas na, hnub no me ntxhais twb tsis kawm ntawv thiab ces wb nyob xwb, koj kav tsij caij mus mas. Li ntawd mas, yog li ces kuv caij mus hauj lwm tsuag tsuag kuv mam rov qab caij los rau neb na, thiab kuv mam rau me ntsis roj tso. Li ntawd mas ces koj nyob koj, kuv mam nqa koj cev tso. Me ntxhais, koj qhuav sawv xwb los? Los, tsis yog nag hmo koj pw li cas hnub no koj sawv lig luaj li? Los ua li ntawd los mas. Npawg, me niam tub cas mus txog muaj ntev los ne? Txiv tau. Li ntawd ces kuv cia li rov qab caij rau neb ib zaug. Tsis yog li ces teev tus nraug tuaj tham sawv ntxov ne ho. Koj sav yog muaj dab tsi na? Koj tseem muaj dab tsi os? Koj tham kuv tus hluas nkauj los? Txhob siab yuam kev li koj mas, kuv tsuas saib nws tas li kuv tus niam tij xwb, kuv tsis muaj pluaj siab yuav li cas li mas. Txhob mus dag dag, kuv twb pom koj tuav kiag li sab tes ne. Koj ua ntsej muag koj, kuv tham tsawv tus hluas nkauj los koj txeeb tas li. Tsis yog na Lis Xeeb, koj nkag siab yuam kev xwb na. Txiv tuaj nqa koj ces qhwv tsheb mus hauj lwm xwb na. Pab koj ces cas na, kuv twb pom koj luag ntxhi tus nws tes xwb ne. Liam, koj tsis paub tias kuv muaj siab khib koj npaum cas na? Kuv yeej paub tias koj khib kuv mas, tab sis nws tuaj nqa koj ces xwb na. Txiv, puas cas rau koj na? Txhob hais dab tsi ntau, peb noj tshais peb. Txiv, kuv thov txim, txog Lis Xeeb thiab, tsheb lawv tej tus niam tij los yog niam ntxawm na, tej tuaj tham cas tuaj qiv tsheb mus hauj lwm xwb, tsis muaj tus ntaus mob. Lis Xeeb, tso kuv na, koj paub tias koj li ntawd tsis zoo na, kuv twb tsis yog niam txiv na. Li tsis zoo cas na, koj tsis paub tias mob kuv lub siab no los? Kuv yeej paub tias mob koj lub siab los mas, tab sis wb twb tsis yog niam txiv na, thiab qhov ntawd los nws tuaj nqa khoom xwb na, koj ua tsi li na? Nws tuaj nqa khoom xwb ua cas nws luag ntxhi tuav koj tes? Luag ntxhi cas na? Ua neeg nyob ces hais tsis hais lus luag ntxhi thiab mas koj yuav kom hais lus dub txig los? Kuv tsis paub na, kuv tsuas paub thaum neb hais lus luag ntxhi na. Lis Xeeb, koj siab kub dhau. Nag hmo kuv xav tias kuv yuav txais koj txoj kev hlub tab sis yog koj yog tus neeg siab kub dhau, kuv tsis txais koj txoj kev hlub li os. Kuv paub tias kuv txhaum los. Txhob tuav kuv tes. Paub tias kuv txhaum los. Lis Xeeb, ua ntej koj yuav los hlub kuv na, kom tswj tswj koj lub siab koj kom kuv txhob kub kub es mam los hlub kuv na. Kuv xav tias koj coj koj tus cwj pwm koj xwb ces wb mus tsis tau ua ke na. Lis, txhob maj na. Koj tus cwj pwm koj kom tas koj mam los hlub kuv na. Lis, rov qab los mas. Lub niag siab no xyov ua li cas tseem ua yuam kev no niag. Me ntxhais, koj puas tshaib plab os? Tshaib los? Paub hais zoo koj no ne, ntxhais, kom me ntxhais hais me ntxhais niam xwb. Me ntxhais, noj mov no mus hais rau koj me tias phob thov txim na. Me ntxhais, koj rov qab mus hais koj me tias koj phob hlub hlub koj me, koj phob ua ntawd rau koj me no, thov txim no pab. Hais ntawd rau koj me pab. Rau siab na. Me ntxhais, phob twg na? Liam, koj chim rau kuv heev los? Kuv tsis chim os. Ua tsaug koj cov tshais, koj tseem nqis koj lub sij hawm los ua tshais peb noj thiab. Liam, qhov tshais no xwb yog hauj lwm me xwb os. Yog ua rau koj lawm ntau tshaj no kuv tseem ua tau. Koj txhob chim rau kuv na. Kuv tsis chim os, koj cia li noj mov tso. Thaum twg koj cheem tau koj lub siab ceev ceev koj ces mam los hais zoo zoo rau kuv. Ua li. Ab, cov nyag ham no tuaj dag yus es yus muaj siab tag. Tam sim no nws khiav twg ne, mus nrhiav tom tsev los cas tsis pom li thiab lauj. Xyov los yuav ua cas li. Ua Paj Zib, nyob tsim koj na. Koj sav Tais Seej? Kuv mas, cas zaum tsim koj na? Tais Seej, twb yog kuv pais nram hav los los na. Es koj mus ua tsi nram lawv los li ntawd na? Tais Seej, twb yog tias ob peb hnub no tsis pom ham los kuv tuaj mus nrhiav ham na, xyov ces ham cia ploj lawm na. Koj yog kuv xav tias ham nej sib tham zoo npaum nej, xav koj paub no koj tsis paub thiab los? Tais Seej, koj hais li ntawd koj paub ham mus dab tsi no los? Ua yog koj tsis paub, xyoo no ham niam ham txiv lawv ua teb ntau ntau, peb roob peb hais, ham niam twb tos ham nrog lawv ua teb os, ntshe no peb caug tas ntshe ham mam li los tsev os. Ua, yog li ntawd cas ham mus ham tsis qhia kuv li mas? Ua yog ham yuav qhia tau koj na, hnub ham tuaj ntsib koj ces los txog ntua tsev ces ham niam twb los ces ham ces mus kiag li xwb os, mus kiag hnub ntawd na. Ua cas niag ham ntawd ua tsi ntawd ne, mus los tsis qhia kuv li na? Tsis ntev, yog cas tias koj yuav tos ham ces kav tsij tos, nyaj no ib caug xwb tsis ntev ntshe ham cov mus khwv nyiaj yuav koj thiab. Ua li ntawd mas Tais Seej, ua tsaug koj qhia kuv. Tsis ua cas, li ntawd kuv maj ces kuv mus os. Ces mam pais koj. Ub, Nyiaj Ham no xyov li los ua ntawd ib pliag kuv tos tos kuv tos tsis tau kuv khiav pem yus txiv tiag. Mus mas yeej tsis qhia tej li. Koj tuaj los? Koj sawv tsev noj. Koj tuaj no muaj dab tsi na? Liaj, nag hmo Lis Xeeb los txog, Lis Xeeb hais tias koj chim rau Lis Xeeb no, kuv tuaj seb koj chim dab tsi na. Los es Lis Xeeb qhia rau koj hais tias wb tsis sib haum xeeb thiab los? Yog kawg mas, nag hmo Lis Xeeb hais tias neb muaj ntsis teeb meem no yog cas na? Twb nag hmo coob tus phooj ywg es nws tuaj qiv kab ces nws yuav caij tsheb mus hauj lwm me ntsis no, Lis Xeeb pom Lis Xeeb to taub yuam kev, Lis Xeeb los muab nws ntaus, kuv hais Lis Xeeb, Lis Xeeb thiaj chim xwb os. Thiab kuv twb muab xav los lawm, yog tias Lis Xeeb nws coj nws lub siab li ntawd ces ntshe wb yuav pais tsis tau ua ke li os. Ab Liaj, Lis Xeeb ces yeej ib txwm siab kub li ntawd es txawm tias siab kub los xub xav ntau mas. Nws ua li ntawd los vim nws hlub thiab nws khib khib koj xwb os. Yeej paub tias khib khib kawg los mas, tab sis yus ua qhov twg los yuav tsum saib qhov tseeb rau yus mam li ua mas, ua li ntawd ces thaum yuam kev tuaj ces lawv tsis zoo siab rau yus ne. Liaj, kuv yeej paub tias Lis Xeeb siab kub es koj chim chim rau Lis Xeeb os, tab sis kuv thov txim tas Lis Xeeb na, es txhob chim chim los. Kuv yeej tsis xav li cas li mas, tab sis kuv ntshai tsam nws ua li ntawd rau Xim es Xim ua tu siab thiab Xim ua xav cas rau nws xwb os. Yog neb yog phooj ywg xwb ces yeej tsis ua cas mas, koj paub tias koj chim chim rau nws, tag kis no nws twb tsis noj mov los. Ua kom tsij kom nws noj mov mas, kuv tsis xav li cas li os, tsam ib pliag ces nws yuav yoo nws tshaib plab na. Nws hais tias yog koj tsis kam zam txim rau nws ces nws yeej tsis noj li no lawm. Kom tsij mus hais rau nws kom nws kom tsij noj mov mas, kuv yeej kam zam txim rau nws kawg. Ua li ntawd mas es Liaj, kuv xav nug koj ib los na, koj puas nyiam thiab hlub Lis Xeeb tiag mas? Yog tias nws hloov tau nws lub siab ceev ntawd ces kuv yeej hlub thiab nyiam nws kawg mas. Los koj hlub thiab nyiam nws, kuv xav nug koj tias koj ib leeg nyob tsev xwb, nws tuaj thim thaiv koj thiab nws tuaj nrog koj nyob tsev, koj puas kam no? Cas koj hais koj na? Thaum kuv hais no los twb yog tias me ntxhais neb ob leeg nyob xwb, kuv thiaj kom Lis Xeeb tuaj nrog koj nyob es koj thiaj tau kev txib thiab kev khav dab tsi no. Ces kuv xav tso. Es kam kiag mas, ob hnub dhau los no es kuv twb hnov lawv tias neeg phem twb ua cas koj ne. Koj ib leeg nyob no xwb koj tsis ntshai los? Koj tsis ntshai tus neeg twb thim thaiv koj mas. Kam kiag los mas, kuv tus nus na, koj tsis xav mas nws yog ib tug neeg zoo hos, nws yeej tsis yog neeg phem li os. Es koj txhob poob siab mas los. Los Liaj, Liaj. Dab tsi na? Koj puas kam na ha? Kuv kam koj mas, yog tias koj tus nus tuaj nyob thim thaiv kuv xwb na. Yog nws kam kawg los mas, koj paub tias kuv tus nus na los txog pem kuv no niaj hnub ntsoog tias thaum twg nws mam tau tus neeg thim thaiv koj no. Yog tias koj kam no ces ib chim kuv kom nws tuaj nrog koj nyob na. Ntawd xwb kuv mus tsev los. Ces pais koj tuaj. Ub yog niag Liaj no mas siab muag tiag li, tau khua coob pov tseg teb chaws no. Ub, xyov li los, zoo qhov twg pheej vam tuaj nrog yus nyob ne, los yog tias vam tej qhov tias yus pheej nyiam yuav tuaj nrog yus nyob thiab. Me qaib, me qaib, cas nws tsis muaj ib qho nyiaj, thov luag nyiaj yuav ib qho laj los pub kiag rau nej noj, kom nej noj tsuag tsuag, yus dob plaub ces tua mas ntsej puab xwb os. Nej mam me hais luaj qhov twg mam tau noj. Ua me ntxawm thiab los, koj pais nrad zoo li cas xwb os? Tij laug, zaum no kuv mam nrog koj tham. Es zoo li cas xwb mas? Zaum no mam nrog koj tham na. Ua li mas. Koj mus nrad zoo li cas xwb na, Liaj puas tau zoo chim os? Tij laug, kuv mus nrad kuv mas hais nws tsis zoo chim los. Los zoo mas, koj mus nrad nws ib leeg nyob xwb, leej twg nrog nws nyob thiab? Ab, Puas tas kuv mus txog nram zoov nws thiaj khiav tsev, ntshe nws ib leeg nyob koj. Me muam, nag hmo kuv siab kub zog. Xyov koj mas, kuv twb hais rau koj tas li los pheej coj koj lub siab kub koj tiag. Kav liam mas, tiam sis txij no mus kuv mam li pauv kuv tus kheej os. Twb vim hais tias tus phooj ywg na, wb ua lwm ua ke thaum ub na, nws txeeb kuv cov nkauj tham na, ces kuv thiaj xav yuam kev li ntawd rau nws los. Kuv los kuj paub tsis tau thiab na, ntshe nws twb pom Lia muaj nyiaj nws txhob txwm tuaj li ntawd rau Lia xwb. Li cas los kav liam me muam, vim tias Lia twb lees ua kuv tus hluas nkauj ua kuv tus hlub lawm, tej zaum kuv yuav tsum pub leej twg txav ze nws os. Ua li mas, tab sis tij laug kuv muaj ib qho xov xwm zoo thiab os. Li muaj dab tsi thiab mas yog li? Twb yog tias kuv mus txog nrad, kuv tias yog tias ob niam tij nyob xwb ces kom koj mus nrog Lia nkawd nyob no ho. Ua, npaum ntawd lawm los? Nws ho hais cas xwb, nws teb mus tau ib los tseem ceeb rau koj. Nws teb mas nws tias kam kawg no. Los, yog li ces kuv tau nyob nrog Lia txhua txhua hmo li os yog li. Yog mas, tab sis kom tag nrho koj lub peev xwm os, nws muaj nyiaj thiab thiaj tau mus nyob ze nws os. Ua li mas, es nws pes qhia koj tias thaum twg kuv mam li mus ntsib nws no? Tsim no los yeej tau, tsim mus los yeej tau thiab mas. Yog li kuv tau npaj tus kheej no, ua tsaug me muam, kuv maj kuv mus lawm. Li ntawd mas kav tsij mus npaj koj tus kheej zoo mus thov txim thiab mus ua zog rau nws os. Ub, yeej tsis paub coj yus lub siab kom ntev tiag. Lia, kuv zoo siab tshaj plaws thaum koj zam txim rau kuv los. Ua li xav nws tuaj tuaj los? Tuaj. Txhob quav, txhob no nws tsis ua nkauj na. Yog tiam sis muaj tus ne muaj koj thiab kuv ne. Li xav txhob ua koj txaj muag na. Lia, tsis yog koj tseem chim rau kuv los? Kuv tsis chim lawm, tab sis tsis tau txhais tias kuv hais li ntawd rau koj tus muam es kuv yuav zoo zoo siab rau koj na. Lia, kuv yeej paub hais tias kuv yog tus txhaum mas, twb yog vim kuv hlub koj kuv thiaj ua tau li ntawd xwb. Thov koj zam txim rau kuv thiab na, txij no mus kuv tsis ua li ntawd los kuv yuav nyob ntawm peb sab tiv thaiv koj mus. Ua li ntawd mas nyob saib mas seb zoo li cas. Ua li ntawd Lia, koj tsis paub tias kuv hlub koj los koj txhob chim rau kuv na. Kuv tsis chim rau koj, es wb pais pem tsev loj. Ua li.